Halo Sobat Carolina, kembali lagi dengan saya Puja. Nah, di video review kali ini saya akan kembali membawakan jam tangan terbaru dari brand Alexander Christie. Nah, Alexander Christie nggak pernah bosen ya ngeluarin jam tangan terbarunya mereka. Kali ini yang saya bawakan seri terbaru adalah AC9384 series. Nah, biar kalian nggak penasaran, kita langsung masuk ke sesi unboxing. Nah, untuk boxnya sendiri, ini box yang terbaru. Karena apa sih Sobat Carolina bertanya-tanya kenapa boxnya lebih mungil dari biasanya? Karena untuk seri digital, jam tangan dari brand Alexander Christie ini ada box khusus ya. Nah, setiap pembelian jam tangan di Carolina Watch, Sobat Carolina tidak perlu khawatir. Karena Sobat Carolina akan mendapatkan kartu garansi resmi dengan masa garansi 1 tahun yang meliputi baterai dan mesin. Dan di dalamnya ini juga ada, karena ini jam tangan digital, kalian akan mendapatkan instruksi manual seperti ini. Nah, ini juga ada buku modulnya ya. Nah, untuk boxnya sendiri seperti ini ya. Nah, boxnya ini tuh transparan dan warnanya gak hanya warna kuning aja, ada beberapa. Untuk pengiriman pembelian kalian pada jam tangan digital Carolina, gak hanya series ini, ada beberapa seri jam tangan digital. Itu untuk warna case-nya, untuk warna penutup jam tangan ini ada beberapa pilihan warna ya, jadi gak harus warna kuning. Sekarang kita buka untuk jam tangannya. Nah, untuk jam tangannya sendiri dia seperti ini ya. Kalian bisa lihat jam tangan ini tuh super mungil, tapi dia itu tetap terlihat keren, apalagi dengan desain digital. Untuk di dalamnya sendiri ini tuh sudah dilengkapi dengan hari dan tanggal. Dan untuk bahan materialnya dia ini menggunakan full stainless steel loh. Untuk backcase-nya sendiri dia seperti ini. Nah, cakep banget kan? Dengan diameter yang gak begitu besar, sangat cocok untuk pergelangan tangan kalian yang kecil maupun besar. Nah, di depan saya ini adalah pilihan warna dari seri AC9384, yaitu dengan ada 3 pilihan warna. Ada warna full hitam, ada warna full rose gold, dan juga ada warna hitam dengan kombinasi rose gold. Jam tangan yang satu ini adalah salah satu jam tangan yang paling murah yang dikeluarkan oleh Alexander Christie, karena harganya hanya 500 ribuan. Dengan desain yang cukup unik, dengan case yang oval, dan ini adalah jam tangan digital yang cukup keren dengan case-nya yang simple tapi terlihat sangat elegan. Untuk desain case-nya terdapat 2 tombol di sampingnya dan dialnya juga digital. Jam tangan ini juga memiliki material full stainless steel untuk case dan strapnya dengan 3 pilihan warna. Nah, sekarang kita masuk untuk spesifikasi dan fitur jam tangan ini. Jam tangan ini termasuk dalam Alexander Christie Digital Series dengan case berdiameter 35,9 mm. Membuat jam tangan ini sangat nyaman saat digunakan, apalagi dibekali dengan ketebalan 9,4 mm. Dan untuk materialnya sendiri, jam tangan ini menggunakan full stainless steel dan juga kacanya yang menggunakan kaca mineral glass. Untuk ketahanan jam tangan ini dilengkapi dengan water resist 30 meter atau 3 bar. Nah, jadi gimana? Keren banget kan untuk spesifikasi dan fitur jam tangan ini? Apalagi dia juga sudah dilengkapi dengan hari dan tanggal, jadi Sobat Carolina tidak perlu bingung lagi untuk mendeteksi hari dan tanggal. Nah, untuk bahannya sendiri dia menggunakan full stainless steel, jadi untuk ketahanan dan ketangguhan jam tangan ini tidak perlu khawatir lagi. Nah, untuk Sobat Carolina yang mau jam tangan ini bisa langsung kunjungi website Carolina Watch atau bisa juga lewat e-commerce kami yang ada di Shopee, Tokopedia, Bukalapak, dan juga Blibli. Dan tidak pernah lupa saya ingatkan untuk follow akun TikTok dan Instagram Carolina Watch, dan jangan lupa like dan subscribe channel ini karena saya akan terus membagikan informasi-informasi jam tangan terbaru. Oke, sekian review dari saya, sampai ketemu di review selanjutnya. See you next time.